Ndabivuga vyose, rindira gatoya mwumve ko barabira abana ba moins de 18. Kugwa nabi. Basezera ko basezera. Kandi nawe wabona ari sawa, biri gute none? Cyari sawa kabisa, bimeze neza. Yego. Kamere nabi sima sawa. Kirimo amazindi matogo, indi bitogotesheje cyane, irura birahera. Ubu bwa bwo yaje kuri kabisa. Oya. Wowe guma wirongera amafaranga ubwiza rero, Frank, urazi ko uri mugenzi wanje kuva kera. Yego. Rero numva jewe hariho isaku z'abari muri Belgique bariko barambwira ati iwacu si iwawe burya. Ya, niyo abagenzi banje. Na bagenzi bawe hariho amakuru. Ayo makuru avuga ko akiwacu bari kumwe n'irya na Pole mutangurisha amahera, mugabo bakaba bavuga yuko ngo Pole we yaratanze amahera, ngo ahubwo ngo akiwacu nibo bataratanga amahera ya Joel. Urumva rero. Huh? Yewe, ayo makuru reka ndayakuzanire yose, yose ameze neza. Icy'ingenzi gusa ntumvuge mu reka ndayakuzanire yose ngene ndayagucomeka. Ibintu byagenze wowe tumfitiye yari yapanze gahunda zose. Oya, jewe ntashobora kugutoroka, jewe ndabizi. Urazi igituma? Jewe natoroka. Okay, wakuvuga ko bakugira kugira nanjye sindakugira version. Mu bituma dimanche. Ndakwana ku mashuri yeze, ujya mu mashuri. Yego, merci. Urumva yagumye ashaka en fait abantu bose babahembye mardi. Urumva rero baraca kuri appartement, kuri appartement dimanche. Urumva bukeye bwaho, bukeye baca bati acavuga ko asohotse bisanzwe. Urumva asohotse agenda atwaye ibintu byiwe byose. Rero urumva bati ashobora kuba nyine yagiye gukora mu kanyago. Abantu benshi baziranye n'abantu. Ntibabiha agaciro navyo nyene. Hanyuma rero ku mugoroba baramutelefona, baramumva. Uwo munsi aca arabura kuri telefone. Ese akazi byakunze kunjaye. Ntabwo tugeze tubona abagabo muri. Rero bigeze uko baravuga ati reka tutekane tubibwire. Yarose umwana muto araza kutubwira niyaboneka, aratubwira niyabona umwanya. Lundi iragera. Aravuga ati none umupeti ko tutamutora bimeze bite? Baratubwira yewe batakubaza nyene ati nguru yakoze ngo kinyene mwarenge yayikonje. En fait mardi rero muri barondeye yakire telefone. Aca arababwira ati rero ya ni no kuramutsa ngo ntiyabaramukije, umva dosite uko nabyumvise ko wabizi. Uko byagenze rero, urumva rero cyangwa ati yewe ati hindi yangu gusa nyine wawe nyine ashobora kuba ariwe bambwiye nyine bagiye gukorana umutima. Mugabo gateka ambwiye ko yitanze mardi, yaritanze bijya no kwitanga nyine mu Sivyo. ngo nivyo yambwiye. Sivyo. Urumva? En fait, ukuntu bimeze, jewe amakuru mfise, ikintu cya kwanza cya mbere, Joel ntashobora Sivyo. Joel ntashobora kwideklara hiyo, kubera ko Joel ni umuntu afite ubuzima bwiwe ngaha, ni umuntu afite amakontra n'ama entreprise menshi Sivyo, n'ama église, kandi Joel papa we ni musenyeri, urabyumva? Peter, nibiki? Hama ikindi rero gihari, Kandi mu kiganiro. ubuzima bwa Joel ngaha mu Burundi si ubuzima bwo kwideklara. Joel nyine personnellement nobishingira inabi. Ikindi nacyo Joel So guys, ikintu gihari kuri affaire ya Joel n'abamutwaye. In Enter to Bluetooth. Rero ikintu gihari ni uko Joel ntabwo yidekaraye, akaba yaridekaraye Imana izomuvuma, akaba yaraje akambesha yuko akaba yarambeshe yuko atidekaraye, akavuga yuko yaridekaraye. Jewe ntazi ko yidekaraye, Imana izomuhana. Rero ikintu gihari, Joel ikibazo gihari n'abamutwaye. Joel murabizi yuko mu minsi iheze isanganya ryarabaye riba ku Barundi benshi, irashikirwa n'ivyago. Joel aragenda ko Joel ava ko ivyo vyose biba, yaraje ngaha iwanje Igitega, umuduga murabizi, nzovyerekana next live. Adashobora kwitanga imodoka. Jewe yaransiguriye igituma bayaronse visa, baronse ama documents. Kuhagurira ivyuma, uravyumva? Okay. Hama Joel agiye muri Suisse, kubera ko atashaka ko bamugora, ara telefone yiwe yari injoignable. Hama ageze muri Suisse aragura ibi. Ari abantu tuba tugiye ku abantu bafise amafaranga, murabizi. Washobora kuntuma jewe ndi live. Genda hariya undindire, jewe ndi live, sikere munangora, ndiko ndavugana n'abafana banje. Ah, c'est quoi ça? Murashobora kumutwara, s'il te plaît, ariko arangora. Aramutwara muri Suisse. Joel amaze kugura ivyuma muri Suisse, Joel agaruka mu Bubirigi. Agarutse mu Bubirigi, urumva barahemba Rinoji amahera asigaye, barahemba Dramati n'abandi amahera asigaye. Joel mugabo bakaca bamubwira yuko we twarakurondeye turakura. Mwavyumvise muri audio. Joel baramubuza, avuga ati: "Jewe ni ngaha, ikintu nkeneye ni mundihe amahera asigaye." Ariko amahera asigaye Joel ni bayamurishe bamwagirije yuko ngo yatorotse. Idea jewe uri umuntu ari muribuka yuko ari muri bamwe ba DJ Fira ouverture muri Capital Garden Park. Ni nayo mpamvu sishobora kwemera umuntu aza ngaha amucafuze Joel. Naho Joel yoba yacitse, wowe bikujyahe? Ni uwa mbere acitse, ni uwa kabiri, ni uwa nyuma? Mushenzi gashino kabi wanyu, eh? Joel yarababwiye ati: "Simva mu mubiri." Hama Joel aravuga ati: "Ayo mahera musigariye ko niyo yo kuriha ibikoresho naguze mu Busuwise." Joel yarashitse, ntibageze bamwakira. Ni DJ ujya mu DJ Kanyange yirirwa ariko arihakana abana, yirirwa ashaka kuba umusitare, be n'umuhungu wiwe basangira abakobwa bafye. Inyo ubushino bw'abakobwa bose aranga kurihwa. Ha? Kubera iki banga kumuriha Joel amahera yiwe? Nibamurihe Joel, arihe ivyo yafashe, hama atahe. Kubera iki? Joel yavuze ati: "Jewe sishobora kuva muri Europe batarishe amafaranga." Bamfitiye nibandihe. Jewe nagiriye concert muri Europe, sinagiriye concert mu Burundi. Birumve ko c'est quoi ça, eh? Jewe ati jewe simva muri Europe batamaye amafaranga nakoreye. Nibayamuhe, atari uko ambasade y'Uburundi izobijamwo. C'est quoi ça? Ivyo mwihaye vyo kuba muriko muranyuruza, eh? Wowe DJ Kanyange, wowe DJ Pole, wewe Gashino kabiwanyu, wowe DJ Pole wa muriko uranyuruza abantu amafaranga. Murihe Joel amahera yiwe? Niwe wamukuye mu Burundi, niwumurihe. Apana vyo kwamakuza uvuga ngo uriko urateza umuziki ngo Uburundi w'imbere, ariko uriko urayinyasa abana b'iwacu. Uratera inda Abarundikazi ukababwira bazikorore, uratera inda Abarundikazi bakazivyara, ukihakana abana bigarera mu butungane. Wewe muzanano DJ Kanyange, wewe ushitse muhira umugore wakubwira fukama ugafukama, fyeta ibirenge ukamufyeta ibirenge. Ubu rero uriko uraza ngaha wanse kumuriha Joel amahera yiwe. Murihe Joel, nta bindi. Wewe uriko uraza ngaha uriko uravuga ngo Joel na ibiki n'ibiki, ubwira abamipro bafise ubuzizi bupima n'akazara k'akano kanje ka nyuma, ukagenda kubwira nka mipro adashobora kwabira abakobwa babiri, ukagenda ngaho ukamubwira yuko ngo Joel ngo yatotse.